Dai ni anhte mungkan masha ni a asak hkrung lam hta, wang lu wang lang lata la na ahkang gaw nga ai re. Rai tim, tinang lata la ai hte maren, tinang bai dan la ra ai, ngu lam hpe gaw, Chyum laika hta anhte mu lu ai. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la lu na matu, Chyum laika langai mi hpe hti na nngai. Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 12, daw kaji 12 kaw nna 14. Shing rai, hkawhkam wa gaw masum ya lai jang she ngai hpang de wa marit, ngu nna hkang dat ai hte maren, Yerobowam hte mung masha ni nlang, masum ya nhtoi hta e Rehobowam hpang de bai wa ma ai. Hkawhkam wa gaw mung masha ni hpe sheng mareng ga tsun nna, salang ni shi hpe hpaji daw ya ai ga kau da nhtawm, shabrang ni shi hpe hpaji daw ya ai ga hku hkan nna, nye Wa gaw nanhte a kandang hpe shali timung, ngai nanhte a kandang hta naw jat na we ai. Nye Wa gaw nanhte hpe ri lasik hte kayat ai, ngai mahtang nanhte hpe hpri n-gaw gawk hte kayat na made ai, ngu nna shanhte hpe tsun dat mu ai. Ya, anhte mungkan ga ntsa asak hkrung ai ahkying aten hta e, lata la ra ai baw ni law law nga ai ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Kalang lang, dinghku hpe e sadi dung na lam hpe lata la ra ai rai tim, sadi run na lam hpe mahtang anhte lata la ai. Kalang lang na aten hta, grai pyaw ai shinggyim sak hkrung lam hpe lata la ra ai rai tim, hten za mat na, nang hpa malu masha hkam la ai lam de anhte lata ai. Kalang lang sut lu nga mai lam a matu shakut ai lam hta, Karai Kasang tsawra ai lam hku nna, ja gumhpraw tam bram nna ladat hpe lata la na malai, Karai Kasang matsat ai yubak lam hku nna, ja gumhpraw tam na hpe mahtang anhte lata la ai. Rai yang, dai ni anhte mungkan masha ni a asak hkrung lam hta, wang lu wang lang lata la na ahkang gaw nga ai re. Rai tim, tinang lata la ai hte maren, tinang bai dan la ra ai, ngu lam hpe gaw, Chyum laika hta anhte mu lu ai. Ya sha, anhte ni hti let mat wa sai Chyum laika gaw yu dat ai shaloi, ndai gaw, Shawlumon hkawhkam a prat hpang e shi a kasha Rehobowam a lakhtak, hkawhkam aya dang la ngut ai hpang, byin ai mabyin rai nga ai. Ya ndai kaw, hkawhkam Rehobowam gaw, shi hkawhkam aya dang la ngut ai hpang, dingdung Israela mungdan de nga nga ai Israela amyu masha ni gaw, Nebat a kasha Yerobowam woi awn ai hte rau, shanhte ni gaw hkawhkam Rehobowam kaw sa nna, sa hpyi lajin ai lam hpe galaw ai. Dai gaw, anhte ni mi e hta hti let mat wa sai Langai Hkawhkam daw kaba 12, daw kaji 12 kaw na 14 hta mu lu ai re. Shanhte sa hpyi lajin ai lam gaw, na nwa na lakhtak hta anhte hpe grai li ai kandang shagun mi ai. Akawk ni grai law hkra hta ai, anhte grai lit li ga ai. Ya nang na lakhtak gaw anhte a kandang hpe shayawm ya rit, dai shaloi gaw anhte nang hpe prat tup daw jau nga na ga ai, ngu na sa tsun ai re ai. Dai shaloi Rehobowam gaw, naw wa mu, masum ya nga jang bai sa wa rit, ngu na tsun dat ai. Rai yang, wa mat ai hpang hkawhkam Rehobowam gaw hpaji jaw salang ni hpe shaga nna, ya ndai mabyin byin taw sai, ngai gara hku ngu ra na hpaji jaw rit, ngu na hpyi ai. Dai shaloi ndai hpaji rawng ai ni gaw, Madu hkawhkam e, mung masha ni hpe daw jau mayu ai myit hte daw jau u, tsawra ai myit hte up hkang u, shanhte tsun ai ga hpe madat ya yang gaw, shanhte nang kaw prat tup yam nga na ra ai, ngu na hpaji jaw ai. Rai yang, Rehobowam hkawhkam gaw shi hte rau ram manang ni hpe, shabrang ni hpe bai shaga la nna, kalang bai hpaji hpyi ai, ngai gara hku galaw na. Dai shaloi shabrang ni bai tsun ai gaw, ndai mung masha ni tsun ai ga hpe madat na hta, nye Wa gaw nanhte hpe li ai kandang jahpai ai rai yang, ngai gaw dai kaw naw jat ya na. Nye Wa gaw ri lasik hte kayat ai rai yang, ngai gaw hpri n-gaw gawk hte kayat na, dai hku tsun u. Hpaji jaw ai, yaw shada lam gaw ndai mung masha ni n gumlang gwi hkra, hkrit hkra, madat hkra, up hkang na matu, hpaji jaw ai lam rai nga ai. Rai yang, ya, hkawhkam Rehobowam gaw lata la na lam lahkawng rai sai. Hkawhkam Rehobowam hpa baw hpe lata la a ta? Ngu ai shaloi, shi lata la gaw, shi a rau ram manang ni hpaji jaw ai ga hpe mahtang lata la nna, mung masha ni du sa wa a ten hta, ngai gaw nye Wa nanhte hpe shagun ai kantang kaw kahtap na jat na re ai. Nye Wa gaw ri lasik hte kayat yang, ngai gaw hpri n-gaw gawk hte kayat na re ai, dai hku tsun dat ai. Ndai hku lata la dat ai a marang e, hpa baw byin mat wa a ta, nga shaloi, Israela amyu masha ni, dingdung Israela amyu masha ni gaw aga n mai sai. Ndai hkawhkam a npu kaw she naw nga yang gaw, anhte grau jam jau na lam she rai sai, nga na, ndai Yerobowam hpe mahtang, shanhte hpe e woi awn na matu hkawhkam aya dang la nna, mungdan gaw lahkawng brang byin mat wa sai, ngu hpe mu lu ai e. Ya ndai Rehobowam hkawhkam gaw kaja wa nga yang, shi gaw Israela mungdan ting hpe atsawm sha rai nna, kahkying gumdin zinlum up hkang mayu ai myit masin gaw shi kaw rawng ai re. Hpa majaw i nga yang, ndai 1 Hkawhkam daw kaba 12 daw kaji 1 kaw hti yu yang, shi gaw da hkawhkam aya dang la na matu Shehkem mare de sa ai, nga tsun ai. Shehkem mare gaw Yerusalem mare kaw na teng 35 san ai re ai. Ndai gaw grai ahkyak ai mare rai nna, kaji kawa ni a prat kaw nna Israela amyu masha ni dai kaw Karai Kasang hte ga sadi ga shaka la shara re. Shi dai shara kaw hkawhkam aya dang la ngu gaw, dingdung dingda Israela amyu masha ni yawng hkra hpe zinlum lu na matu, kanawn mazum ai lam ni grau hkrak na matu, shi a yaw shada lam gaw dai re ai. Rai tim, ya dai ni shi lata la shut mat wa shaloi gaw, shi a mungdan lahkawng brang byin mat wa sai. Kaja wa nga yang, Rehobowam hkawhkam gaw Karai Kasang hpe kamsham ai Yuda amyu masha Dawi a aru arat re ai. Shi lata la na ahkying aten hta shi myit ra ai. Karai Kasang e, ngai gara hpe lata la ra na ta? Hpaji jaw ga lahkawng rai nga sai. Gara lam gaw Karai Kasang tsaw ra ai lam re ta? Karai Kasang gaw Chyum laika a sharin tawn da ai, matsun da ai lam ni hte bung pre ai hpaji jaw ga re ta? Karai Kasang e, ngai gara hpe lata la ra na ta? Ngai hpe hpaji jaw rit, ngai hpe machye machyang jaw rit. Shi akyu hpyi nna Karai Kasang tsaw ra ai lam hpe lata la ra ai rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, dai ni na yak hkak la ai mung masa aten kaw anhte sak hkrung nga shaloi, anhte kaw mung lata la ra ai lam ni law law re ai. Dai ni gara hpe mahtang lata la dat yang, sak hkrung ai lam hta grau she loi mat na kun? Gara hpe lata la dat jang, myit ginchyum chyat ai kaw na lawt lu na kun? Dai ni anhte kaw lata la ra lam law law re ai. Rai tim, anhte a sak hkrung lam hta ndai sharin la lu ai mungga hpe e hpaji la nna, ndai sharin hkam la hpe myit masin karaw lawang kaw bang da nna, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung e, kaja ai hte n kaja, gara mahtang Karai Kasang tsaw ra ai lam re, lata la ra lam ni nga wa shaloi, Karai Kasang e, nang madu mahkra hpe chye ai. Lata la n shut na matu hpaji jaw rit. Ya ngai lata la ra sai, gara hpe mahtang lata la ra na re ta? Ya ngai ndai hpe lata la dat yang, Karai Kasang tsaw ra ai lam gaw re kun? Ndai hpe lata la dat jang, Chyum laika matsun hte jaw ai lam gaw re kun? Ngu hpe anhte galoi mung myit mang nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi, hpaji hpyi, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai hpe hkam la nna, mai kaja lam hpe, Karai Kasang tsaw ra ai lam hpe lata la let asak hkrung chye ni tai ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw ai law, grai chyeju kaba sai.